Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Spot kali ini kita coba di rawa guys, casting sama mancing umpan hidup. Kali ini saya ditemani sama Bang Edi. Mana Bang Edi? Wih, mantap bro. Sama Bang Andi. Mana Bang Andi? Wih, cari monster ini. Siapa tahu kita dapat babon bro. Ayo langsung saja bro. Cari-cari Kita ikan saksikan sama monster-monster gabus video ini. kali ini. Wih, sambarannya bro. Mancing mania. Manja banget. Kita coba pakai umpan cacing bro. Siapa tahu dapat ini bro. Doakannya bro supaya dapat. Dalam kan nih Pedi? Masa? Hah? Jauh-jauh, oh. Jauh-jauh gitu, jauh-jauh. Lampungin kali kan. Dalam kan ya, Pedi? Woi. Biarkan aja dulu, bro. Maklum bro, pemula casting rawa. Begitu kan Pak Ede kan? Hah? Harus laju.
Mana itu nak? Mana itu? Nggak Sama itu. nggak sampai kayaknya. Hah? Anu Sampai? Sampai. joran Ada, segitu aja tadinya. jorannya anu. Jangan terlalu dekat, kan dekat. Iya, jorannya pendek kan? Wah, dapat temak belakang. Enggak lah. Nanti. Itu di sana Rite, aku dapat itu labi-labi dah, bulu. Wow, oh, dapat pancing juga. Di mana mau simpan? Oh, didirikannya. Nah, ini baru mantap ah. Jauh ini. Iya, tasnya begini pakai PE, nggak mau laju. Kalau pakai itu Bang Kapui. Ini kan PU. Besar. Oh iya, 8 ini. Nah, ini buat itu patin biasanya aku ada tunda. Kecil. Ini kalahan aja nih. Kalah joran. Itu sudah pada putus itu, pada bolong-bolong sudah. Kayaknya di atas sana turun kalau itu yang paling kayak putih-putih itu. Oh. Aduh, sangkut sudah ini. Mana sambaran ini, bro? Setrek, bro, kawalan, bro. Duh. Wih, ngeri, bro. Ini dah. Mantap, bro. Gabus, bro. Mantap. Bro, langsung tenggelam. Nggak dalam berarti. Nah, yang tadi disambarnya itu. Kurasa di sana, Bang. Yang jauh itu, nah. Udah dalam kah? Wih. Mantap, bro. Miska.
Iya, aku tadi di sana. Ayo bro, ayo bro. Mana kau bro? Sangkut kah? Daripada gimana kah? Enggak ada, lepas. Iya. Oh, dapat bro. Hey, dapat bro. Mantap. Mantap bro. Udah mau yang makan kodok. Awas, awas.
Udah mau makan casting dia, bro. Woi, setrek nila dia, guys. Kayaknya sedikit manja ini nilainya nih, guys. Inilah guys. Jadi Mantap. Kita pakai umpan cacing, guys. Guys. No. Mantap. Kita pasang dulu, kita pasang. Teman satu itu ngerinya nyawa kah? hei, Ya jempurin aja biar itu lari ikannya. Pikir semua dia. ada daratnya ke di sana ya? Kalau ada daratnya mantap ya. Dangkal di situ. Ah, dekatnya. Wih, mana itu? Dia di dalam, Pak Edi. Nah, kotor ke di sini. Weh, dapat lagi, bro. Strike lagi, bro. Wih, nila lagi. Boleh lah. 3 jari, bro. Mantap. Mantap. Wih, ada, bro. Oh, astaga, ceweknya. Aduh, gabus 3 jari, bro. Aduh. Yang penting adalah, bro, ada tarikan. Aduh, penting ada tarikan, bro. Kita coba jauh-jauh, bro. Kita dapat tarikan. Kita simpan aja dulu, bro.
ikannya bro. Ada ikan nila. Lihat bro. Aduh, ikan nila 1 jari bro. Ikan nila 1 jari. Aduh. Dimakan bro, dimakan bro. Woi, dapat apa ini bro? Oh, gabus lagi bro, 1 jari. Aduh, gabus lagi bro. Mantap lah. Dapat lagi bro. Dapat nila bro, nila 2 jari. Nila bro, 2 jari bro. 2 jari pede. Hai, nggak tahu ini, kok bisanya lah. Kecil terus ini. Tuh dilepas aja bro, biar lebih besar lagi lah. Aduh, lepas lagi. Lepas bro. Lumayan bro. Dapat 2 ekor bro. Lumayan. Woi, babon bro, babon. Ngeri, pede ngeri. Ini nilainya noy. Gila bro. Wih, tenggelam ya. Pancing gua tenggelam. Bagaimana Pak Ede? Udah habis-habis ikannya di sini. Tapi masih kecil-kecil. Mumpung libur bro, libur kerja. Cari-cari hiburan dulu bro, karena istri ndak ada di sini. Kopi lagi. Istri lagi di kampung bro. Sama itu nah, itu hantunya gabus itu, Mas Andi, hantunya gabus di pedalaman rawa.
penting sampai nyebur bro. Oh, sampai nyebur bro. Hujan-hujan mancing ini bro.